Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм студире Мальвина Петрова. Паянхи кӑларӑмӑн хӑни Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Ҫавӑн пекех Яким Степанович Максимов Кошкинский ячӗпе хисепленсе тӑракан Чӑваш халӑх драма театрӗн ертӳҫи Нина Трифоновна Панина. Ырӑ кун пултӑр сире. Ҫапла пултӑр, ырӑ кун пултӑр. Тавах сире вӑхӑта йӳнеҫтерсе пирӗн пата килнӗшӗн. Паян эпир сирӗнпе халӑх театрӗсем мӗнле лару-тӑрура пулнине сӳтсе явӑпӑр. Мӗнпе сывлать, мӗнле пурӑнать халӑх театрӗ. Чи малтанах пӗрремӗш ыйту. Паян республикӑра пӗтӗмпе 49 халӑх театрӗ тесе калатпӑр эпир, вӗсенчен вуннӑшӗ хуласенче. Уйрӑмлӑх пур-и хуларипе ялти театрсенче тата профессийӗпе халӑх театрӗсен? Паллах, уйрӑмӗ питӗ пысӑк. Хуларисем ӗнтӗ вӗсем, мӗнле калас пулать, пуянрах пурӑнаҫҫӗ. Ялтисем спектакльсене лартма вӗсен ытлашши нимех те ҫук. Укҫа-тенкӗ сахал уйӑраҫҫӗ халь. Пачах та уйӑраҫҫӗ тесессӗн те юрать. Хулара вӑл камӑн аллинче. Енчен те клубӗ тейӗпӗр е керменӗ пуянрах пулсан те вӗсене укҫа уйӑрса пыраҫҫӗ. Кӑштах спектакльсене лартма, музыкине ҫырма. Ялта вара вӑл енпеле вӗсен хӑйсен ӗҫлесе тупас пулать ҫав япалана. Лару-тӑру йывӑртарах, уйрӑмлӑх пысӑккӑ. Ҫапах та юлашки вӑхӑтра, ман шутпа, ҫак юлашки ҫулсенче темелле, ҫул тесен те юрать, халӑх театрӗсем кӑштах вӑйланчӗҫ тесе шутлатӑп. Унӑн сӑлтавӗ мӗнре-ши? Сӑлтавӗ, ман шутпала, ҫакӑнта Шупашкарта ӗҫлекен ҫынсенчен те килет. Театр енпе ӗҫлекенсем пирки калас килет. Уйрӑмах ман калас килет Григорий Владимир Николаевич ҫинчен. Вӑл питӗ нумай, питӗ тӑрӑшса ӗҫлет ҫав халӑх театрсем пирки. Вӗсене пулӑшас тесе. Вӑл тӑрӑшнипех тенӗ пек культура институтӗнче ятарласа халӑх театрӗн режиссерӗсене вӗрентсе кӑлармалли уйрӑм уҫрӗҫ. Унта эп хам та ӗҫлетӗп доцент пулса. Ҫавӑнта вӗренме пынӑ ачасем кӑҫал, ачасем мар ӗнтӗ вӗсем, ҫитӗнсе ҫитнӗ ҫынсем, театрта, халӑх театрӗсенче темиҫе ҫул ӗҫлекен ҫынсем, унта вӗсем пынӑ халь ҫав пӗлӳ илме. Вӗренни-вӗренниех. Мӗншӗн тесессӗн тата эсӗр ыйту патӑр, мӗнпе уйрӑлса тӑрать профессиллӗ театр тата халӑх театрӗ? Тӗрӗссипеле ман шутпала вӑл, унпала нумайӑшӗ килӗшмеҫҫӗ те пуль, вӗсен нимпе те уйрӑлса тӑмалла мар вылянӑ енчен илсессӗн. Мӗншӗн тесен эс сцена ҫине тухрӑн пулсан, эс халӑх театрӗнче вылякан артист е професси театрӗнче вылякан артист, сан унта пулмалла чӑн-чӑн артист. Но тепӗр енчен уйрӑмлӑхӗ пысӑк. Професси театрӗнче ятарласа вӗренсе тухнӑ, тӑватшар пилӗкшер ҫул вӗренсе тухнӑ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Халӑх театрӗсенче ӗҫлеҫҫӗ ялтисенчен те, ялти тӗрлӗ профессири ҫынсем, анчах та хӑйсен ирӗкӗпе, кӑмӑлӗпе килнисем, пуҫтарнисем. Ҫапла, ҫапла. Вӗсен мӗнле те мӗнле калас пулать, гражданла позици пур ҫав ҫынсен. Вӗсен хӑйсен чунне ҫапла ҫиллентерекен е пӑшӑрхантаракан ыйтусем пур пирки вӗсем хӑйсем валли, ман шутпа каллех вӑл, хӑйсем валли ҫул шыраҫҫӗ. Кам тата театра юратать, пурнӑҫ майӗпеле вӗсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланман, ун пеккисем те пур. Пирӗн профессиллӗ театрсем те пур, халӑх театрӗсен пӗлтерӗшӗ мӗнре? Мӗне валли кирлӗ вӗсем? Халӑх театрӗ, ман шутпа, ӑна тӗрӗс каланӑ Станиславский, театр это храм, тенӗ вӑл. Ҫавӑнпала театр ман шутпала, эп ӗмӗр тӑршшӗпех ҫаплах калап, хам вӗрентекенсене те, хам пата ҫӳрекенсене те, театрта чун тасалать. Театр ырӑ тума вӗрентет. Ырӑ шухӑшсем, ырӑ туйӑмсем. Ман спектакльте пӗр хӗрача калать, мӗнле килтӗн-ха эс ҫакӑнта вӗренме кӗме тет, енчен те сан хӑвӑн чунунта тасалӑх ҫук пулсассӑн, ҫынсене ырӑ сӑмах калама пултараймастӑн пулсан, тӗрӗс мар сӑмах калан пулсассӑн, мӗнле тухӑн-ха эс сцена ҫине тет. Вот ку ҫав ӗнтӗ кӑштах ман шутпала хуравлать сирӗн ыйту ҫине. Унтан тата мӗнле калас пулать, эрех ӗҫсе лариччен ялти ҫынсене тӗрӗссипе каласан вӑл пирӗн эрех ӗҫнипе халь нумай ҫылӑх ун пек халӑхӑн нумай халь вӑл ҫынсене явӑҫтарни, унтан та пырса куракансемшӗн те вӑл театра каятпӑр теҫ, магазина эрех ӗҫме мар. Вӑл вӗт питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Культура енпеле те вӑл ҫынсене пӗртак шалти туйӑмсене ӳстерет, шухӑшлама вӗрентет. Халӑх театрӗсен юхӑмӗ кӑштах ҫӗкленчӗ терӗ. Ҫакна мӗнпе ҫыхӑнтарма пулать-ши? Ҫын вӑл яланах йывӑрлӑхра мӗнле те пулин лайӑх япала туса хурать, ырӑ япала туса хурать. Лайӑх пурӑннӑ чухне ой, мӗнле калас тӳрӗ, лайӑх ытлашши ним те шухӑшламасть пӗр-пӗр. Вот пирӗн организм ҫав пек пулса кайнӑ. Ҫырма урлӑ ҫитӗнӳсем тума эпир хӑнӑхнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ те, Раҫҫей халӑхӗ те ҫав пек. Чӑрма пулсан пирӗн унтан чакаланса тухмалла. Хальхи, мӗнле калас пулать, асфальт мӗнле хытӑ тунӑ, унта аялтан шӑтарса тухать симӗс курӑк. Вот ҫавӑн пек тапаланас килет пулас нумай ҫыннӑн. Ҫавӑн пирки ҫӗкленчӗ пуль тесе шутла пӗрре, тепре каллех таврӑнатӑп. Халӗ ялсенче, ҫав халӑх театрӗсенче кӑҫал вӗренсе тухакан ҫынсем, вӗсем вӗт 5 ҫул вӗреннӗ, вӗсем Станиславский системине вӗреннӗ, ҫавсем ялта халь ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрен, тӗрӗссипе каласан, пенсине тухнӑ режиссер пирӗн патра вӗренет. Апла пулсассӑн халӑх театрӗсене ятарласа вӗренсе ҫитнӗ ҫынсем таврӑнакан пулчӗҫ. Ҫапла. Унсӑр пуҫне тата фестивальсем ирттерекенччӗ вӗсем халь пур-и? Фестивальсем пур. Халь пирӗн пӗлтӗр иртрӗ Тамаша фестиваль халӑх театрсем хушшинче. Кӑҫал халь ҫак 15-мӗш числоран пырать ҫӗнӗ фестиваль. Фестивале яланах театр ятлӑ. Кӗркунне халь планпала тата фестивальсем тумалла. Ачасем валли театр, халӑх театрсем юмахсем ҫинчен. Планра пур Мельпомена ӗмӗчӗ пирки. Мельпомена ӗнтӗ вӑл театрӑн турри шутланать. Вот, ҫавӑнпала ҫавӑн пек конкурссем ирттерме, фестивальсем ирттерме хатӗрленнӗ. Иртеҫҫӗ фестивальсем, хутшӑнаҫҫӗ ҫынсем. Тата унсӑр пуҫне тӗрлӗ-тӗрлӗ вулав конкурсӗсем пур. Нина Трифоновна, халӑха театра тавӑрас тесессӗн мӗн тумалла калӑр-ха тархасшӑн, сирӗн шухӑшпа? Ман шухӑшпала театртан халӑх кӑштах сивӗнчӗ 80-мӗш ҫулсенче. 80-90-мӗш ҫулсенче ӗнтӗ сӑлтавне пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа чи малтан пуҫламалла театр пирки вӗрентме пӗчӗк ача садӗнченех. Ӗлӗк вӗт вӑл ача сачӗсенче те, шкулсенче те драмкружоксем пулнӑ. Халь ҫав япаласем питӗ сахал. Мӗн пӗчӗкрен ҫапла ачасем вӗренсе пырсан вӗсен хӑйсен шалти пултарулӑхӗ тухса пырать, ӳссе ҫитӗнсессӗн вӗсем хӑйсен ҫулне тӳрех тупаҫҫӗ. Нумайӑшӗ кам театр енне каяс тет. Ачаранах хӑйсем тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ те. Кирлӗ, кирлӗ мар-и, ӑна вӗсем ӑнланса пыраҫҫӗ. Ҫав пӗрремӗш ҫавна тумалла. Иккӗмӗшӗ тата ӗнтӗ ак ҫапла шутлап, халь эсир вот ҫак телепередачӑсем урлӑ чӑвашсене анчах мар, халӑх театрӗсене кӑтартса, ҫапла пире пӗтӗм халӑха пирӗн спектакльсене кӑтартса эсир пӗрлештеретӗр тесе шутлатӑп. Хӑйне май кӗпер хыватпӑр ӗнтӗ, халӑха ҫывӑхлататпӑр. Ҫывӑхлатас тесе, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем пирӗн питӗ юратаҫҫӗ телевизор чӑвашла, телевизорпала чӑвашла мӗнесем пӑхма, передачӑсем пӑхма юратаҫҫӗ. Уйрӑмах ваттисем, тухайманнисем. Ялсене кайса ҫӳретпӗр те пӗр пӗрмаях калаҫҫӗ, ма-ха халь ӗлӗк телевизорсемпе питӗ спектакльсем кӑтартатчӗҫ, халь ма кӑтартмаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫав вӑл пире пӗртак пӗр-пӗрин патне ҫывхартать тата культура шайне те ӳстерет, шухӑшлама вӗрентет тесе шутлап. Ҫавӑнпала ҫак телепередачӑсем туни ман шутпала пӗрлештерес енпе, аталантарас енпеле питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать тесе шутлатӑп. Паллах, телеспектакльсем вӗсем ҫынпа, кураканпа театрсене ҫывӑхлатаҫҫӗ, пӗрлештереҫҫӗ, пӗр юхӑма кӗртсе яраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата мӗн тума пулать-ши сирӗн шухӑшпа? Ман шутпа, телефестивальсем тумалла, телевизорпала. Фестиваль, ӑмӑрту. Ӑмӑрту. Ӑмӑрту, кӑтарту теме те юрать. Ҫак халӑх театрсен спектакльсене кашни театрӑнне тенӗ пек ӗнтӗ, пултаракан театрсенне ирттерес пулать. Ҫак пирӗн телевиденинче ҫавӑн пек сӗнӳ пур. Фестиваль. Курччӑр, эпир хамӑра кураппӑр пӗрремӗш. Ҫынсене кураппӑр, танлаштараппӑр. Ҫавӑн пекех халӑх та танлаштарать, курать. Суйлать. Суйлать. Тиркет. Тиркет. Апла пулсассӑн халӑх театр аталанать. Театр аталанать, апла пулсассӑн. Вот ҫапла шухӑшсем. Нина Трифоновна, сирӗнпе паян калаҫма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Питӗ ҫивӗч ыйту сирӗнпе сӳтсе яврӑмӑр. Нина Трифоновна, сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тавах сире пирӗн пата килнӗшӗн паян питӗ ҫивӗч ыйту сирӗнпе сӳтсе яврӑмӑр. Чӑнахах та. Аса илтеретӗп, паян пирӗн кӑларӑмӑн хӑни Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Яким Степанович Максимов ячӗллӗ халӑх драма театрӗн ертӳҫи Нина Панина пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.